Gado ede, den fesiman fu den Dyu, bigin fu den nomo na Yesus baka fu du en ogri, bika a ben du a sani disi tapu wan sabatdei. Ma Yesus taigi den taki: Mi Ppa e wroko te nanga a dei fu tide, dati meki mi e wroko tu. So den Dyu fesiman ben e du moro furu muiti fu kiri Yesus, bika a no ben broko a wet fu sabatdei wawan, ma a ben kari Gado en eigi Ppa tu. Tapu sowan fasi a ben taki taki en nanga Gado na wan. Dan Yesus taigi den taki: Fu tru, mi e taigi un taki, a Manpikin no man du noti fu ensrefi, ma a e du soso san a si taki a Ppa e du. San a Ppa e du, na dati a Manpikin e du tu. Bika a Ppa lobi a Manpikin, èn a e sori en ala sani san ensrefi e du. A o sori en moro bigi wroko leki disi, di o meki un ferwondru. Bika soleki fa a Ppa e meki dedesma opo baka èn a e gi den libi, na so a Manpikin e gi libi tu na suma a wani. Moro fara, a Ppa no e krutu nowan sma, ma a meki a Manpikin krutu ala sani. A du dati fu ala sma de a Manpikin grani, soleki fa den de a Ppa grani. A sma di no e de a Manpikin grani, no e gi grani na a Ppa tu di seni en kon. Fu tru, mi e taigi un taki, a sma di e arki san mi e taki, èn di e bribi ini a wan di seni mi kon, abi a libi fu tego. A no sa kon ondro a krutu, ma a kmopo fu dede go na libi. Fu tru, mi e taigi un taki, a ten e kon, èn a de kba, pe den dedewan o yere a sten fu a Manpikin fu Gado, èn den wan di yere en o libi. Bika soleki fa a Ppa abi libi ini ensrefi, na so a meki taki a Manpikin abi libi ini ensrefi tu. A gi en makti tu fu krutu sma, bika en na a Manpikin fu libisma. Un no mus ferwondru fu a sani disi. Bika a ten e kon tak' ala den dedesma o yere en sten, dan den o opo kmoto fu den grebi. Den sma di ben du bun o opo baka fu kisi a libi fu tego, ma den sma di ben du ogri o opo baka fu kisi strafu. Mi no kan du noti fu misrefi. Mi e krutu soleki fa mi yere, èn mi e krutu nanga leti, bika mi no e suku fu du mi eigi wani, ma fu du a wani fu a wan di seni mi kon. Efu mi e taki fu misrefi, a no warti. Ma wan trawan de di e taki fu mi, èn mi sabi tak' san a e taki fu mi tru. Un ben seni aksi Yohanes, èn a ben ferteri un san tru. Mi no abi libisma fanowdu fu taki fu mi, ma mi e taki disi fu Gado kan ferlusu un. Yohanes ben de leki wan lampu di ben e bron e gi faya, èn un ben prisiri fu wan pisten nanga a faya di a ben gi. Ma sani de di prenspari moro leki den sani san Yohanes ben taki fu mi. Dati na den wroko di a Ppa gi mi fu du. Na den wroko dati mi e du, èn den e sori tak' a Ppa seni mi kon. Èn a Ppa di seni mi kon, na en ben taki fu mi tu. Noiti un yere en sten, èn noiti un si en. A wortu fu en no e tan ini unu, fu di un no e bribi na a wan di a seni kon. Un e ondrosuku Gado wortu, bika un e prakseri tak' na drape un o feni a libi fu tego. A wortu disi e taki fu mi, ma toku un no wani kon na mi fu kisi a libi fu tego. Mi no e suku grani fu libisma, ma mi sabi fa un de. A lobi fu Gado no de ini unu. Mi kon ini a nen fu mi Ppa, ma un no wani mi. Ma te wan tra sma kon ini en eigi nen, un o teki en. Un e suku grani fu tra sma, ma un no e suku a grani fu a wan enkri Gado. Fa un o man bribi dan? Un no mus prakseri tak' mi o tyari un go na krutu na Ppa. Ma na Moses, a sma tapu san un poti un howpu, na en o krutu un. Efu un ben bribi Moses, un bo bribi mi tu, bika a ben skrifi fu mi. Ma efu un no e bribi san Moses skrifi, fa un o man bribi san mi e taki?